La plupart des hommes trahissent leur manque de confiance avant même d'ouvrir la bouche. Ton langage corporel parle plus fort que tes mots. Voici 3 secrets pour dominer l'espace instantanément. Premier point, ne baisse jamais les yeux quand on te regarde. Le premier qui détourne le regard est celui qui se soumet. Deuxièmement, arrête de faire des mouvements brusques. La lenteur est un signe de contrôle. Un homme puissant ne s'agite pas, il se déplace avec intention. Troisièmement, occupe de la place. Ne croise pas les bras, ne te recroise pas sur toi-même. Plus tu es imposant physiquement, plus ton autorité mentale est reconnue par le subconscient des autres. Le charisme n'est pas inné, c'est une technique de prédateur. Tape dominer si tu vas tester ça dès demain. Abonne-toi pour devenir insubmersible.